Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Alisa. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan na kaya ti asawak ti pasuruan? Kagura na no kasjay nga adda ibagak. At ti kunak ket nasayaat ngem saan ken kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lisa. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Aging ka dita? Saan pa'y nakabirok nila kay mo iti trabaho na, Lisa? Ay na, saan pa'y gayam? Napingat mo't nagbirok iti trabaho. Saan ka numot amaaw-awat kadag iti ap-applyan na? No kabailan la ko man nila kay mo ti construction. Ado ko mati master kan na. Ay nagayam, iti dayja kinakutong na, kabailan na ayamo ti ag-construction. Dayta nga rod, apay mo't ngamin akas jay ti kinakutong nila kay mo. Jakman ammo, mangmangan mo. Kat, umanay lata nga rodan ti sweldom dito nga agpapaay kada kayo nga agasawa. Ay kat iyan anay mi Imbagkit di taadda na ito dananang kantatang nakada kami abasit alote, nga imanay nagpatakderan mi mo't iti basit abalay mi. Sa bagay dakilan atulong dayjay kada kayo nga agasawa, ta saan kayon nga agabang. Awan ka din at tinabiro ka matrabaho mula kay? Awan nga rod. Nagngato mo ti standard dagiti master ka na trabaho. No na nga to ti standard da, di ijay ka nababati standard na nga ag-apply. Nagbasit mo ti pasweldo da. Sakit nagriga ti trabaho. Tsak kabaalan. Apay ngamin aya nga imikat ka iti call center a pagtrab-trabahuan. Tsak nga rod kabaalan ti agpuyat. Tsak kayatan ti pangrabi at trabaho. Marigatan akon. Ket, kasano nga rod itan, no saan kamot amaawat kadag iti pag-applyan. At nga rod mapampanunot ko nga aramiden, bakit? Anya day talakay. Planok ti umutang iti kwarta kini Uncle Bert. Kaya't kumat atuladan ni Uncle nga da negosyo na. Anya? Umutang ka iti pagnegosyo? Una. Ay, saan ang lakay? Ang mga numalugi ti negosyo, ket nakarkaron ngawan pagbayad mo. Apay aya akontraan ti planok, Lisa. Unaamat ngamin. Anya amalugi nga ibagbagamat. Madanagan naklaang lakay. Kasanuno saan kanto ang makabayad? Sumaradeng ka man. Makamalas kamat iti plan-planwak ang negosyo. Anya aya ang negosyo ti plan-planwang. Kayat ko ti panganan. Tay simple lang nga panganan. Ngem kayat ko, tay mayat ti buya na a panganan. Tay nadalos ken sosyal a kitaan. Anya? Anya ti kunam, Lisa. Umutang ni Andong iti pagpuunan na ng agnegosyo. Wen kanunanang, umutang ka ni Uncle na abert. Sos, kasano ngay no saan nga agbong ti negosyo na. Wano, malugi kit de. Day tangarod mo ti ibagbagak nanang. Makaungot kit din. No apay mo't ngamin asaan ang makastrok iti trabaho. Kasano kat napili mo't ngamin. Saan na kayat tay asi-asi a pagtrabahuan. Ken kayat na, tay dakkel ti sweldo na. Ay katalaga amarigatan no kasta. Wan nga rod ananang. Iso abayan tayo Padasan na ang negosyo. Ay katuan no kasta ti kayat na. Naala kong ti kwarta ni Uncle Bert. No agrugin ton ti negosyo. Umikat ka ni ti trabaho tatulungan na. Apay nga'y anangala ka ni ti kwarta. Addan abangam a pwesto? Addan. Nagdawnak nga rudan iti abang. Isuan na ngala ako ni ti kwarta. Kat agrugita nga rudan adagos tasayang ti magmag na nga aldaw ti dinaw nam a pwesto. San pa'y ipatarimaan ko pa'y jay pwesto. Papintas iti kasta, mayat tibuyan Ket maayo dagiti tao nga umaymangan. Ay na, saan ka pa'y akumit kita ngam aggas-gastos kan? Ipatarimaan mo inton addan kitam. Mangrugi ka man ako na.
Day taman lamang kong kontran ti aramidam. Makamu ka man lang. Sige, sumrekak nga rodan iti trabaho. Anya, agikat kanton ko nan. Kapilitan tatulungak nila kay ko iji pwesto nga inala na. Alangan mo't nga agmay santo kat pangananday jay. When ngam sayang matitrabahom dito eh. Sigurado ang marigatan kanton nga agsubli, no addanton na alada akasukat mo. Barang numayat to ti pagbanagan yan negosyo ni Andong. Ay, anyang nga rod gayam. Agsinatanton. Kapilitan agayam. Ngam kanayon kanto apasyaran. Kanayon aktulat nga umay gumatang dito eh. O sige, imbagam day ta Da kayo matgayang ti masabat ko, Uncle Bert. Apay, nagapuam balasang ko. Iti trabaho, Uncle. Anya? Kung nagman agnegosyo kayo kiniandong, kat no imutang kanya kiti kwarta, amom ka di? Wan, amok, Uncle. Ngam umikata ko niti trabaho inton mangrugi ti negosyo na. Apay, saan pa yan ang rugi? Kanya nga iti aramidan na. Ay na, Uncle. Papintasan na kano pa di pwesto anaala na. Anya? Dayta ti imo na pinanunot na. Wan na rod, Uncle. Di namot namin kayat ti paisuro. Mala, bayam iti diskarte na. Tinapatag, mabayadan na ti inutang na kanya. Mabalin mo ti umikat iti trabaho, bakit? Nakagatang ako niti mausar iti pwesto. Ay katwan anya ngamin aputahe ay ati iserve talakay. Binigat nga agsusukat ti putahe, tapos saan ang maumadag iti customer. Fried chicken lang ti agistedi aputahe ta. Sika ti agluto? Una, agtinulong ta. Sige nga rod alakay. Anya nga itilutuan ta iti mo nang aldaw? Fried chicken, ken kumpur mi agulay dita. Uray dayjay pay lang ti iserve ta iti umunang aldaw. Ken free dagi jay, bakit? Ha? Kaputa umunang aldaw ta. Saan ta nga agsingir? Tapang papigsa ta iti pwesto ta. Anya? Inutang mo ti pinagpuunam? Ngam agpakan ka iti libre? Oy, adday ta ka man ako na, kontraan nakmanen. Di ka man mangmalas, sika, Lisa? Makapasurun ti kastang ugali ma. Makaamu ka man laungan. No di mo kaya ti paisuro. Andong, malugi ta iti panagprespresyong kadagiti makan. Awan mo't tubwantan. Kunak namin analaka ti presyong. Nayunang mo't basit Di ka mangisuro. Ingato tanto ti presyo, inton umado ti customer ta. Kaano pa'y? May sabulan tan. Ngam awan mo't kita ta. Uray siya, awan kwarta ko. Rumbang ko maapasweldoan nakmat taim mikata kiji trabaho, tapno tulungan ka. Anusam ka diti tumulong? Kandi ka man reklamo. Ay na, imbag tapi masyar kayo diti pwesto, tatang. Padasik man matimangan dito, ibalasang kaw. Mayat ka no kat ti serving yaw. Ala, agpili kayo iti sidain nyo, tatang. Day taman iga daw, ken pinapaitan. Nabayag ajak nakaraman iti kakastakay. Mabit lang nga rod, tatang. Apay amay may sam. Yandong ngay. Adalaang na panaginatang, tatang. Kasta ka day. Ato yan ti order yo, tatang. Mangpili kayo, no sa dino ti kaya tiyo pagtugawan dita. Sige nga raw, balasang kaw. Manungay ti bayadak, balasang kaw. Bayan yung tatang. Ay sana mabalin anak kaw. Bayadak ti kinan kaw. Tanegosyo yu kat nga ron ay taoy. Malugi kayo nang runa kat utang ti pinagpuunan niyaw. 60 pesos laang mat, tatang. Saan kayo mat nag-soft drinks? Anya? Kasya at talaga ti presyo yaw. Wanaw. Binawasam. Kasta talaga, tatang. 60 pesos no meat to meat. 50 pesos mat no meat to gulay. Kat no naglakanday ta apresyaw. Sapay ado ti serving yaw. Ay awan malugi kayaw. Ibagbagak mo't ka ni Andong, tatang. Di na mo't kaya ti paisuro.
Masadsadutak to pa yan nga agbanbantay. Awan mo't maganganab kung agtrab-trabaho dito. Naimbag pa iti agtrab-trabaho ak iti pagtagilakwan ti frozen foods, tada sweldo. Ngam dito'y ngay, mano abulan ko, ngam awan mo't sweldo. Ay, kasaritam ni Andong Ay na, di na kayat adenggan tatang. Makaunget no ibagak dayta. Ay, kasano da ito yan baka? Naibusan ti kwarta nga inutang ko. Awan mo't pagpurchis ta iti ilako ta. Papanan na ngay asaan ka amalugi andong, kat saan mo't ako mitkita to'y pwesto. Una, tabasit pa'y nga ro ti customer ta. Agrason kan tupay lang kami. Makaamukan adita utang mo. Ay, kapilitan nga i-give up tan ti pwesto. Tawanan ti punan. Ha? Kasano nga ro dun tinagastos mo a pinagpatarimaan dito eh? Kunamot ti aking kuko iti pwesto, kay sublida ti ginastos ko, iti pinangpapintas ko dito, no pumanaw ta. Kat pa'y sublim nga rod ta i-give up tan, no awan mo't pag-purchase mo iti ilako ta. Andong, madamag ko man, kasanon nga iti utang mo ka ni Uncle Bert. Ipaunak pa'y lang ti impasublida a kwarta iti pwesto. Kat pangalaam to nga iti pagbayad mo, iti nabati pa'y nga utang mo. Problema nga rod bakit? Si kaman langan ti mapan makisaw kini Uncle. Ibagam ang nalugi ti negosyo ta. Ipaunang pa'y lang to impasublida a kwarta. Ala, iyag mo nga rod, tasyak ti mapan. Nakaumay ka matlisa. Anya ti masapul mo. Umayak ko mamakisarita, Uncle. May papanitian niya. Nalugi ti negosyo ni Andong, kat in-give up min ti pwesto. Anya? Kasano nga ro din ti utang ni Andong kanyak? Ada nga ro ipaspasubli na a kwarta, Uncle. Ngam, kayat ko kumaasyak laangan ti umutang iti daytoy. Ta, padasak mamot ti agabang iti uray basit la a pwesto a mabalin a paglakwan iti street foods. Barang makabayad kami, Uncle. Tulungak ti asawak a makabayad no adagasat ko nga aglako. Ay, alangarot balasan ko. Barang nalalaing ka nga agi-manage iti negosyo. Ay na, agyaman ak unay, Uncle Bert. Ay na, imbaglakit din, tasyak tinakauna iti daytoy papaabangan da. Naglipit ng mabalinan daytoy. Street foods matlaan ti ilako. Asidag ti eskwelaan ditoy. Iso asigurado nga ado ti gumatang. Agdalusak pa'y. Kalpasan na, mapanak aggatang kadagiti masapsapol ko nga aglako. Ibagaklatan ka ni Andong nga adda na sa pula kapag trabawa. Diyak pa'y ibagbaga nga adda abangak a pwesto. Nagapuan bakit? Apay ang nagbayag ka anapan nakisarita kini Uncle Bert? Nagdiretso ak namin ang nagbirok iti trabaho, klakay. Ket, adda na biro kam? Siyempre nasa anak mo takaskan ka napili iti trabaho. Anya nga iti trabaho? Kat agla ko manon May salaabulan, manipod ng rugi ka naglako, ngam dakkelan to ibay-bayad mo. Talaga nga inununa kayo, Uncle. Nagtip-tipidak atap no mabayadan kayo. Kan napigsamot basit di negosyo. Ado ti aggatang, Uncle. Ay kat nasaya at ano kasta balasan ko. Manupay abulan, sigurado ang mabayada kung ti utang ni Andong kada kayo. Lakit di Nasabat ko ni Uncle Bert. Tumawdawat ak lakit din iti pasensya. Tawan pa'y maited ko iti utang ko. Dandanimmat ka nun mabayadan. Wan alakay, tamayat ti diskartek nga glako. Saan akasken ka? Anya ti kayat mo asawan? Kat no inutang ko matkat, di kwarta nga ipaspasublim idi ka ni Uncle Bert. Siyak ti nagnegosyo. Kat mayatan ti basit a negosyo. Ita, dandani kon mabayadan, pati ti utang mo ka ni Uncle Bert. Anya? Di mong tumot ngamin kayat ti dumngag iti isursurok kan ka idi. Pasensya ka na bakit? Ket agyaman ak. Tadandani mon mabayadan ti utang ko. Mabagtitak iti kapapanunot ko iti pangalaki iti pagbayad ko. Pagnakmam daytan, lakay.
Ita, tultulungan nakmatan ni Andong dito'y basitla nga negosyo, Mr. Lonely. Uray basitla ang kunak, nga madamat magangganan siya. To'y pagayam mo, Lisa. Agyaman nakpagayam, Lisa, iti dayto'y apakasarita ket dayawon ka. Taam mo at tinulungan nila kay mo iti utang na. Uray kasjay, asaan na akayat ti pasuruan. Takas tatirumbeng iti agasawa. Agtinulong da, ken man nakaawat da, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Lisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Ken sound effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Bing. Iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagalas ti ugali ti kaarubak. Jak ammo no apal na kanyak. Wenno talaga akas jayen ti ugali na. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Bing. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, jak maasikaso dagiti trabaho dito'y balay. Adamot trabaho na adwa. Isuan na saysaya at sa amangalatan iti kadwata dito'y balay. Tapno saan ta amarigatan. Panagkunat. Nasaya at dahit na panunot mo bakit? Tapno aglaba, agplansya, agdalos, agluto. Kan amin na trabaho dito unat ti balay. Tainton sumangpat ta, aginanatalangan. Padasat man ti agdamag kadagiti katrabahuak. Barang adda mairekomendada ang mabalintang alaan akadwata. Ay katun bakit? Sam, awan la ti amammom amabalin amaala akadway ti balay. Ay, adda no kayat mo, jay ka anakak. Awan mat lang ter aramida na iti balay da. Ken nagagat day jay. Saan mat siguro anarigat ti trabaho iti balay yo? Tawan pa'y mat anak yo? Wen, ken ti aramiden na matlaang kat aglaba, agluto, agdalos, aginaw, agplantya, ken aminan at trabaho iti unag ti balay. Ala. Bayam ta kung takak inton rabii. No kayat nalakit di, ibagak amang rugin adagos ng agtrabaho. Sige man nga rod. Tani, marigatan akon nga agtrabaho iti unag ti balay. Tadakit nga rod trabaho. Ay talaga marigatan ka no kasta nga da trabaho. Sa sikapay lati agtrabaho iti amin iti balay yo. Naibag ako no anya ti trabaho, Marie. Amumat siguro tar aramidam. Wan manang, siya kundi makaammo. Sige, panawan da ka nga rudan. Kan makaammo kan tumatan nga agluto iti kanam. Lutuan lat na anya ti kayat mo asidaan. Adamat karga ti ref. Wan manang, agyaman na. Saan ka makichistismis iti kaaruba tayo, ha? Apay mat manang. Bawal ang makisauak ka dagiti kakaaruba? Saan mat? Ngam no saan da ka akasao, saan ka makisasao. Saan nakakay kayak day ta kakaiso na akaaruba tayo. Kasta ka di manang? Wan, nagado ti madildilaw na kanya. Kas kumaitian niya ngay manang. Idigimatang kami iti motor, tapno saan kami nga ag-commute. Nagadumot din nga bagbagana. Gimatang kami kano iti pakaisagmakan ti biyag ni. Asidag kano ti disgrasya ti motor. Ay, amang ano umapal manang. Jak nga rod maawatan ti ugali na. Jak amo no concern, wano apal na. Kumusta tinagmalam mo dito'y balay, Marie?
Okay lang, manang. May salaang nga daw ti panagtrabaho, ngam nagdalusan tirwar kan o nagtibalay. Wen manang, ta nagtrabaho ak nga agmalmalam. Sa bagay, numalpas mo lakit di amin at trabaho, mabalin mo mutin tagtugtugaw. Wen manang. Aywan. Nakisao kanyak ti kaaruba nga agnagan iti Loren. Anya ti kunana. Dinamag na sino Kan, anya ti imbagam. Imbagak ababaonan dak. Anya nga iti imbagana. Kas lamang kukulam day ta kaaruba manang. Naglipi. Kan nagtanamitin. Addaman nga ta ibagbaganan ang may papan kanya. Amang ano umapal, taada katulong mo. Baybay amon day di aloren. Saan mulat nga ikaskaso? Ay na, naimbagta na sabat ka, Bing. Apay manan. Anya manin ti bagam. Nagturod ka mo dun, anang ala iti katulong mo. Apay aya. Marigatan ak ngamin kadag iti trabaho iti unag ti balay. Amumat nga da trabaho. Ket marigatan ak apagsabayan ti trabaho kan ti trabaho dito'y unag ti balay. Imbagkan ka tada ka laang dito'y balay yo. Sapay nagpintas di inalam akatulong. Anya nga'y kumaitano na pintas. Uray ata nagagatmat. Saan mo't ajay agpapapintas lati aramiden na. Saan aday tati kayat ko asamun? Anya nga'y nga ron. Kasano no masulisog ti asawam? Kaslamot ibirbiro kam ti asawam iti pagbasulan na. Ay na, Loren, awan panawan ni Rey nga agbabae. Agpabak nang ti ayan ti atensyon na. Kano talaga ang kayat na ti agbabae? Idi pa'y kumaa. Nagado a babae iji opisina da. Ngam di namat inaramid. Isungad da pa nagtalok ko iti asawa. Ay sos, di ka unay agkampante, Bing. Agyaman naklaangan iti concern mo, Loren. O sige, labsan kan. Palpalagipan ka laang, Bing. Pagawidam kit din di katulong mo. Awan ka din ti sabali asinasaukan ka ni Loren, Marie. Awan mo tan manang, apay ka di. Ay, nagalas manan ti ibagbaga na kanya. Anya ayat ipagbaga na manang. Nangalaak ka no iti pagbasulan ti asawa. Ay na, talaga nga rod anagalas ti ugali na. Kat na jay to pa'y asawa na tinagmad iti panagkitkita na kanyak. Kasla awan badok iti panagkitkita na. Isumit lagayam Kas jay siguro ti asawa na. Isumay padpada na mutan ti asawa. Nakagiddan ko ang nagibal lang iti basura ti asawa na manang. Nakisao, nakiamam mo. Kat kaslada sa bali akayat asawan ti panagkitkita na kanya. Lukas ta, liklikam nga rod. Saan mo nga as-asit gan? Ang mga nupagatapan na kati asawa na. Amom ka din no anyamanan ti ibagbaga kanyak ni Loren. Anyamanan day ta. May papan iti katulong na. Addamanan sa bali a panunot na. Saan ay kaskaso ti ibagbaga day di a babae? Umapal manan tawan katulong na. Wala, ngampang panunota. Apay nga taakas jay ti adda iti panunot na. Anyamanan ayat imbaga na. Nangalala ak kanungarod iti mabalin mo apagbasulan. Anya? Naibaga na ti kasta? Ang mga nudyak makapagtepal. Matibab ko tingiwat na, no pagat-atapan nak itimadi. Ala, bay amon lakay. Sa anak matkit di amamati Rumbang laang Saan mo apatpat dyan, dahi tama nagapal aka arubam. Kumusta mo ti ka anak Bing? Nagagat ka di matlaeng? Saan matlang sakit ti ulong kenkwana? Ay na, saan mat? Agyaman ata inrekomendam ti kaanakam. Nagagat ken nasingpet. Wala, tabi nagbagak ngay muna, sakbay anapan iti balayo. Anya ngay timbagam? Imbagak asan nga gargaram kingat. Ken saan nga agar aramid iti pakaikatan na. Kasta ka di, ngam panagkitak mat iti kaanakam ket nanakam. Wan makit gi, iso nga minti inauna. At dapay lima nga addina. Isumit lagayam nga amunan ter aramiden na.
Nabatik matgayam ti folder ang nakaikabilang ti report ko. Awagak laang ni Ray, ta iso ti mapan mga lain ton lunch break. Usarin na ti motor tapno mabibiit. Ni Marie mo ti umawawa. Ay, sumbatak man pa. Hello? Manang, nalipatak mo tin nga indad kan katilistaan dagiti awan diti balay. Kasapulan nga min amagatang itan dagitoy. Taawanan mausar ko. Ay na, busy ang ita Marie. Jak masangot ti grocery. Ay, sumabay ka laangan kini Manong Muray inton madamdama. Agawid di tata da ipapaalak. Umay ka dito opisina ta itod ko ti pag-grocery. Sige nga ron, Manang. Urayik latan ni Manong ditoy. Okay. Sige nga Rod, bye. Oh, adto yung ti pag-grocery, Marie. Saan ka nga agbaybayag, ah? Agtaksi kanton nga agawid. Wen, Manang. Kala nga Rod, panawan kayon. Tama nga numaladawak iti trabaho ka. Isabay mo ni Marie, ta idisag mo iti sangot ti grocery, tapno makaawid matladagos. Umay ka nga Roden, Marie. Sige nga Roden, Manang Bing. Mapan kamin. Sige, agan-anad kayo. Nasayata nakita ka, Bing. Apay ka di. Amom ka di teraramidan ti asawam. Aramidan nga niya. Ket no nagawid di tabalayo, idi pangal daw, idi kalman. Sinukon na ti katulong yo. Kat, anya kumaita. Ay na, nagrigat ka kita makapik apin. Sa dino ngay nga tatinapananda. Umay nasukunan ti katulong yo, ket irana na ti kaawan mo. At dalakit di milagro nga aramidan da. Ay nalari, nagrugit-lakit din ti panunot mo. Binaon ko ti asawa, tada impaalak analipatak. Imbagak nga isabay na ti katulong takasapulan na ti aggrocery. Na, talaga akalubam mo ti asawa man niya. Gimamanganuin ton makawid kakit apaamon nilakay mo. Hay, jak amukan ka. No saan ka amamati, saan laang. Awan panawon ko itikaskan ka. O sige, panawan kan. Talaga permi mo tapan ng kalubhoy ti asawa man niya, Bing. Awan panawon ko amakisinungbat kada kayong agasawa. Awan mading aramid ti asawak. Iso asaan nyo kumamat apag panunutan iti dakas. Makamu ka no di ka agbalaw. Isaksakit ka, ngam si kapay ti makaungo. Jak kid-kid dawn ti panangisakit yo kanyak. Taawan mo't madi amapaspasama kanyak. Iso asumardeng kayon amang kadpadakas iti asawak. No diyo kayat nga idarum kayo. Anya? Nalabos mo dagitan akaruba. Imbis ada tayo kumati agsisinakit. Ngam sa bali mo ti mapaspasama. Taisuda pa'y timang dadaal kada tayo. Ay najak la kayat ti apa lakay. Iso ano mabalin, baybay an tayo latta kuman. Saan na bali? Tawan mat kinaagpay so ti ibagbagada. Saan dala nga urayan ang mapunwanak? Tadyak laam mo, no anya ti maramik ko. Saan kumalakay? Di ka agar aramid, iti pa kairubuam. Anya nga tayo ti aramidan ta. Tapos sumardang damang sipsipot iti amin agaraw ta. No nalakala ko mati umakar iti pagyanan, nabayagan nga inaramid na. At dan tulat ta pakadidigraan dagita akaruba. Agpakada aksamot tan, Manang. Mababainak iti ibagbaga ti kaaruba. Ay saan ah? Saan ka mat apapapanawan? Bay amlat ta ida asumanao. Saan da kalakit di asagsagidan? Jak tupay sungsung batang ti ibagbagan, Manang Loren. Numaira na nga agkita kami ti arubayan. Anya ti ibagbaga na aya? Rumwarto lata ti kinapod no, kunkunana. Saan mo latan apampansinan? Tinapatag na dalos ti aramid mo. Una nga rod, Manang. Ngam no siya tiga po na, amadadaal ti relasyon yung agasawa. Pumanawak langan, Manang. Ay na, saan ka apagawidin? Agyan ka dito'y aginggat kay kayat mo. Bagat, mangmangag mo dayjay. Anya dayjay aya? Kasla nga ro dadagap apa. Ah? Maturog takit din lakay. Ala, maturog ta nga rodan. Bing! Oh, Loren, apay? Pasensya ka, hindi pa nang disturbo ka.
Ngam dito'y lang ti kasit ka na mabalin ko pagkamangan. Apay, anya tinapasama ka. Kinabkabil nak ni Larry. Nabartag ngamin. Nagapa kami, tanatiliwak nga da babae na. Anya? Pakawanan na ko, ma. Noon niya tinagbasulak ka na kayo. Awan ti amo kapag turuga kita, Rabi. Mabuti nga ka ni Larry. Isapin ba na huwag inyo balay? Ala, umunag ka nga, Rod. Ay, una yan. Sige. Dito'y kan amaturog. Agkaida kayon kin ni Marie iti kwarto na. Agyaman ako na ikan gabing. Talaga nagsingpat ka kaaroba. Kita man, ti asawa na gayam ti adda aramid na. Wan nga, Rod. Ang pinaturog kulatan dito'y balay takaasimot. Una, tabarang dayta ti pagnakman na. Saan natantumat nga tan asipsiputan. Lakit di anak ay. Agbain mo't siguron. Nasulbar matlaang ti problema dagiti agasawa a kaaruba mi, Mr. Lonely. Ket manipod idi, nagbalinan ang nasaya at kanyak ni Loren. Siya kun ti tarayon na, no kasjay nga da problema na iti asawa na. Ito'y pagayam mo, Bing. Agyaman ak pagayam Bing iti daytoy apakasaritaam. Rumbang laeng at agkaaruba ket agkatunusan da. Tawan ti sabali at tarayan tayo, no kasapulan tayo ti tulong, no di ti kaaruba tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan a Bing, at taga-probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda anak iti natalged a trabaho iti may sa akumpanya. Makunak anapintas nga agpayso ti panagbiag ko. Ngem adda lata sapsapulag. No anya dayta, isu nga rod ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Katrina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ato'y di allowance mo para itaalawas, Jennifer, ading ko. Agyaman akmanan, apag iso, adabayadak para itimay sa group project ni. Kumustamat nga iti panagadan mo? Nangato ka din matlaang dagiti grades mo? Wan manang, sapay ko mga rot, tamakastrek kak tumanan iti dean's list. Alakat saya atong ti panagadan mo Tapno mapasamak day tanga arapaak mo. Madamag ko man lang manang. Awan ka di pa'y nobyo? Ha? Wano. Ni Manong Jonathan nasigod ang nobyong pailang ti ay ayatam nga gingga ita. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, Jennifer? Ala, agsagana kakit din. Taaggidan ta na rumwar. Itulod ka nga umuna iti pagadalan nyo. Sakto sumrat iti opisina. Good morning, my beautiful BFF. Good morning too. Nasapa ka asimra kita, Lloyda. Tanagado ti mailipas a report. Amumatan, sa anak ang makatrabaho ije balay. Tamasapol nga asikaswak ti masakit nga ina. So, aday dyan, dito'y kulangan nga aramidan dagiti paperworks ko. Amom, nagasat kan ka dagiti dadakkel mo. Gaputa nagsaya at ka nga anak. Totoo yan, BFF. Kanuray siya mat nagasat akmat. Gaputa ipatpatagda. Nasingpet kan nagagat ka ngamin. Iso nga awan nga rod ti rason,
Tapno saan da ka nga ipatag iti kastaunay. Apay ka di ang pinayabandang iti opisina yo, Sir Sam? Gaputad na napatag nga ibagakan ka, Katrina. Anya dayta, sir? Ada ka di parikot iti trabaho? Ada ka di naaramid ko asaan anasaya, ha? Unay lakit din dayta pa nagdanag mo. Awan parikot iti trabaho. Kinapudno na mayat ti performance mo dito'y kumpanya. Isungawan nga rutinas ka na pagdanagam. Awan gayam, iso a pinayaban ka. Gaputa kayat ko asika ti agattend iti seminary di Manila. Ti maangay a seminary di kat para matlang iti pagsayatan ti kumpanya. Sige, sir. No day tati ko nayo. Mapanak nga rod iti Manila para iti maangay a seminar. Intun bigat ti rabi iti papan mo. Dua kayo kini Loida amapan. Nanang, umanawa ka. Naskan amapanak iti Manila. Gaputad da maangay a seminar para iti kumpanyami. Ala, kataganandad ka nga ron, anak ka. Wen nanang. Ni ka di Katrina ti kadwam ama pa ni Manila. Wen nanang. Siyak nga rod, nana. Iso nga awan tinas ka na pagdanagan nyo. Gaputa daak akadwa ni Loida ama pan ijay Manila. Ngala, agan andad kayo nga ron. BFF, umadanin amang lugi ti seminar. Ngam-apay akaslasaan ka amakaid na. Ha? Madlaw ko nga itaypay ako kita ka iti bangir atugaw. Apay, asino tikit kita? Loida, mailasin mo ka diti nakatugaw ijay. Dahil man ti ada iti makanawan mo. Ha? Ay sus, BFF. Diyak lakit agbid doon ni Jonathan Dayjay. Ha? Ay, I smell something good. Kasla makikita ko nga. Ngaan niya? Ngagsubli ti sigod aragsak mo. Agsagan ka man. Ni, umadanin amang rugi ti seminar. Nagbayag mo na ni Loida na pa nag-CR. Itay pa nga gururay at ditiruar ti conference hall. Sapay kayat kung ti mapan iti restaurant na mabisina ko. Hi, Katrina. Ha? Jonathan? Wen, siyak nga rod. Itay pa akayat ko ti umasidagkan ka. Iso na lang tamabahinak. Gaputan nakita akadwam ti gayim mo. Kasta ka di? Aywan gayam. Nangan ka din. Nukayat mo, mangantay ti restaurant. Siyak ti makamoy ti gastos. Kano kayat mo, ikuyog mo ti gayem mo. Uray sanan. Nakababain man. Awan tinas ka na pagbainam. Italang mat nga awisin ka. Isuasapay la ko ma, tapat gam ti awis ko. Sige man langan. I-text kong tulaangan ni Loida, tas sumarunon ton iti restaurant a papananta. Amang ano saan tumot lama panday jay, gaputa man nagbabain ngamin. Jacqueline Pagaro, na nga tumatgaya man ti posisyon mo iti kumpanya pagpapaayam ita, Jonathan. Wen, ken saan na rita? Nakaipundarak pa yan iti bukod ko abalay. Iso na lang, tadalat ako kurang na. Anya da ita? Single ak pa'y lang aging gaita. Anya? Oh, come on. Kaya't mo asawan? Awan pa'y asawa? Wano girlfriend mo? Awan pa'y. Katrina, pakawanin na ko, ma. Pakawanin na. Nung nasaktan ka, iti desisyon ko. Ideagayan ayat tapay lahat. Kaya't ko lang amin na matungpal ti arapahap ko, idi. Ken amumatan. Awan-awan ay ti panahon tayo ti tunggal maysa. Kaputag padatakit nga rod na estudyante, idi. Nabayagan day di apanawan, Jonathan. Iso asaanan aday ka ti pagsaritaan ka. Alakit din, mangan. Saan to na naimas ti nakadasar amakan no lumami isan.
all na lang, friend. Uy, unay mo tanday ta reaction mo. Mangagda ka dagiti ka opisinaan ta. Anya ko ma, break time mo. Kat, anya pa'y nga itinagsaritaan nyo kini ex mo. Day chay, nagkidaw iti pamakawan, gapo iti inaramid na idi kanya. Maawatak mo't kid iti nagbalin a desisyon na, friend. Tauray siya. Awan una yan ti panawan ko kankwa na idi, gapo tagad adalakkat nga ron. Iso na lang ta. Talaga nasakitana, friend. Among friend, saan pa'y analadaw ti amin? Mabalin nyo pa'y nga isubli ti sigod nga ayan-ayat yung. Nulakit kita kayat yung ti makabawi iti tunggal maysa. Ang question, no bilang taagdaton manan kan ni Jonathan, aklunam ka di? Siguro. Anya siguro. No siya kisi ka, aklo naman, friend. Itikas na, agbalinan anaragsak ti puso. Ay na, congratulations, Jennifer ading ko. Nakaturbos ka matlaangan iti kolehyo. Agyaman ang manang Katrina. No saan agapukan ka, sana kumana katurpos. Unay kalakit din ay ha. Awan anyaman na ading ko. Kabsat ka. Isa arumbang laang nga rod at tulungan ka. Kan may sa, iso tibirin kanyak dagiti dadakkel ta idi si bibiyag da pay laang. Iso asigurado anaragsak da ita para iti panagbaligim. Kat ita talakalpasa ko niti panagadal ko. Magsapol kadagos iti trabaho. Iti kasta, matulungan ka kadagiti gastos ti jay balay manang. Friend, papaayaban na ka ni Sir Samuel iti opisina na. Mapan ka kano iti itamat laang. Kaputad da kano naskan ng ibagana ken ka. Anya, tama ng ti ibagana. Adda ta mistake iti report na inaramid ko. Si kamot, managdandanag ka na unay. Kapula ang tapapaayaban na ka ni Sir Samuel, adan adagos bidot ang naaramid mo. Ay na tinasaya at mapangkalaangan iti ayan na. Iti kasta, maamuam no anya at talaga ti ibagana ken ka. Sige nga rod, tamapanak iti ayan ni Sir Samuel. Pinayaban ka dito yung opisina. Gaputad da kayat ko ngay pakamukin ka, Katrina. Anya ka diday ta, sir? Mapan ako ni di Amerika iti kabitan na panawan. Iso ang masapol ang masukatan ti manager iti da ito yung kumpanya. Kat gaputa makita ka na pintas ti performance mo iti lasot ti sangapulo at aware na panagtrabahom ditoy. Sika tinapili ka sumukat kanya kas manager. Ha? Anya? Pudno ka diday ta nga ibagbagayo, sir? Wen, mamati ka kabalang ti trabaho kas manager. Ket sigurado nga dadapay adumuras da ito'y kumpanya gaputan na laing ti sumukat kanya. Agyaman na kiti panagtalagyo kan ti kumpanya kanyak, sir. Ikari kasay-saya atag pa iti trabaho. Nang runa ita, tamay sa akton a manager. Manang, itay ka pa'y anak katugaw dito'y salas, aday talatan laptop mo ti kasangsangon. Agrelax ka mat Ay na, jak masangot ti agrelax ading ko. Ado pa'y dagitinaskan nga ilapas ko. Kasta ka dilatan na kanayon? Trabaho latan ti ininto na lang. 35 ang titawan mo. Nga maging gaita, awan pa'y asawang. Sige ka, mga numaunaan ka pa'y. Ayos laang. Uray no umununa ka makiasawa ading ko. Awan mo plano ka makiasawa? Ang amo? No daduma? Pampanunutak, no anya nga tamot tirik na ti adda asawa ken anak na. O di, mangsapol ka iti agbalin na boyfriend mo. Iti kasta, maamuam ti sungbat dayta sa ludsud mo. Alakit din, agrubot ka manang. Ilibre ka man iti coffee shop. Masapol na agaliwaksay ka mat. Tapno saan la at trabaho ti aramidan. Oh, aday tanti kapikan cookies nga order mo mana. Nagmerienda ka, tama nga no lumamiis pa iti kapem. Agyaman na kiti panangilibrem kanya kading ko.
nabayagan na sa anak-anak na pandito a coffee shop. Ngam, naimas lata ti kapeda dito eh. Hi, Katrina. Jonathan, ada ka dito eh? Wen, kasangsangpat ko iti kalman. Awin kayam. Dahito ka din ni Jennifer, kabsat mo? Wan manong, siyak da ito eh. Mabit lang manong. Ada ka din asawam, wano kayan ayat mo? Tanawan pa eh. Mabalin niyo ti agsinobyan ka ni Manang Katrina. Ano naman dita, Jennifer? Apay, awan matdakas na no bilang Manang. Ha? Aklunam naminan. Aging ga ita, ni Manong Jonathan pay lang ti adda dita pusom. Iso asaan mo amaaramid ti agayat iti sabali. Jennifer! Adday ta, Katrina. Addatan dito'y balayo. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanyak, Jonathan. Naisturbo kan sapayan, gapu kanya. Awan na nyaman na unay may istorbo basta para kan ka. Katrina. Pinatpatamatan ti imak. Ay ayatan ka pa'y lang aging kaita. Sana nagbaliw day tarik na ken ka. Kati karik. No'y ka nakiti may kadwagon daway. Di kanton pulos panawan. Kaya't ko lamamuan. No dapay la panagayat mo kanyak. Wan, aging kaita. Ay ayatan ka pailaan, Jonathan. Sipod nag-break ta, idagag-adal ta pailaan. Saan akon anak kinobnobyo apulos. Gaputa, namnamaak nga agkita tapay. No kasta nga rod, agkalaysatan iti kabitan na panawan. Iti kasta, makapagdenatan iti agnanayon. What? Agkalaysa kayon kini Jonathan ko ng friend. When friend, amom, nakaragragsa ka. Gaputa dimtang day ti agundaway para kada kami ka ni Jonathan. Oh, I'm so happy for you, friend. Sige, siya kung ti makamo iti mang make-up kan ka. Kan siya matan ti mang bayad. Gift ko na yon sa'yo, friend. Agyaman ak, friend. Awisom tumutan ni nanang mo, Tapno makitak man. Nabayag ngaminan asa anak-anak kapasyar iti balayo. O sige, ibagak to kin ni nanang adumar ay iti kalaysam, friend. Manang, inton bigatan ti kalaysam. Kalpasan na. Eja iton balay da Manong Jonathan ti pagnaadam. Awan tumatan ti kadwak dito'y balay. San abale, tadamat dagiti dua ababaonan akaduam, ading ko. Si kanton ti makaamo diti balay, ha? Di ka agdanag, taumayak tulat ta akanayon. Itapay lang, kablaawan kayon kini Manong Jonathan, Manang. Kunaklakit din no agbakbakit ka na balasa. Naimbaglangan ta nagsubli ni Manong Jonathan. Wen nga ron, Jack mailadawan ti kinaragsak ko. Gaputan na uray ko day ti agundaway. Kat kas iti kanayon nga ibagbaga kanyak day di mamakan papa. Agbalinak kano anasaya at nga asawa. Kan ina, dagiti agbalinto nga anak mi kan ni Jonathan. Nagkalaysa kami nga rod kini Jonathan, Mr. Lonely. Ket ita, addaan kami iti anak. Nagtultuloy latta ti panagtrabaho kas manager iti kumpanya a pagpapaayak. Timet kabsat ko, addamaten bukod na a pamilya. Tuy pagayam mo, Katrina. Katrina, pagayam ko, agyaman iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Maragsakanak para kada kayo kini Jonathan. Ket sapay lakuma, tagtultuloy latta tinasayaat ken naragsak a pamilyayo. Kan kastameten ti trabaho yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Katrina, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan a Manuel. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Managbabainak. No adda kon iti sango ti babae a kursonadak, saan kun a maibaga ti adda itiriknak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Manuel dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay adi ka pa'y lagbalaw si ka Manuel. Manun titawin mo, ngam aging gaita, awan pa'y nadamag kung ar-armam. Tatang, kasano amin ayat ti agaram? Ay salbag ka. Apay di mo ti agaram. Sino nga iti malaam? Sa anak mo takas ta iday? Isuro dakit din nga garam. Idi pa'y lang akayat kong arman ni Lili. Jakmot amon kasano nga ibagak tiriknak. Ay katagpasyar ka iti balayda at ay bagam tiriknam. Ay, padasak man nga rod, tatang. Barang maiturad ko. Iturtured mo tapno makaasawa kan, luko. Sa dino ti papanam, Manuel, nakasukat ka ba? Mapanak agpasyar iti balay dalili, nanang. Anya nga iti aramidam ijay. Inak padasan ti agaram. Barang kayat nak ni Lili. Na, imbag man, tama panunot mo batlaangan ti agaram. Nabayag ako sunadak ni Lili, nanang. Mabutang aklaan. Amangan mo di na kayat. Ala, mapankakit din. Lalaingam ti agaram. Kayat ko ni Lili nga agbalin ang manugang. Malaksed ang adalos iti balay. Nalaing pa'y nga agpaado iti masitas. Nagpipintas, nagitay masitas iti arubayan da. Sige nga ron, nanang. Mapanak pa'y. Apaw. May tapurmam Manuel. Papanam ngay? Adda papanak. Iswadi ka manaktak. Sige, labsan ka pa'y. Ay, mabit lang. Ang mga no pagsayatan ti papanam. Isurot nakmat ay, saan na mabalin? Tama panak agaram. Anya? Itaman pa'y nakalagip ka nga agaram, paray. Una, tani. Lumakayak mo tag. Sabagay. Alangarod. Dumagas kanto dito'y balay into nagawid ka. Aginumta. Nagpartiak iti pato. Ay, una. Dumagasak to inton madamdama. Naimbag nga aldaw mo, ading Lili. Kastamat ken ka manong Manuel. Apay nakaumay ka? Ay, kuwa. Anya kwa manong. Anya nga natatibag akon. Kaslamat ang agsalapit ti dila ko. Ay, kuwa, ading Lili. Imbaunak ni nanang ko. Taapay ka no, manong? Umapal sa kadagiti adu asabong iti paraangam. Mabalin ka no ti dumawat, ading. Ay, katuwan umay ka nga rod. Mapantay iti arubayan. Sika ti agpili, no anya ti kayat mo kadagiti masetas ko. Alaman nga rod, ading. Nay, apay tayo dagiti masetas nga awit mo, Manuel. Intan ni Lili, nanang. Para kano kada kayaw. Anya, sika ti agar-aram. Sika ti sinagutan na. Ay sos, nakababain. Nabayag mo't kit din akayat ko ti dumawat kadagiti masitas na. Mabainak. Isu apagyamanan niyo, tainik kanda kayo. Sige nanang, mapanak pa'y gayam ijibalay darnel. Anya man ti aramidam ijay, aginom kayo manawd. Nanang, nagparti ka no iti pato. Saan ka manan gagbartag? Saan kanto manan na makatrabaho inton bigan? Nanang. Basom. Saan kan nga umay?
Nagawidak pa'y ngamin. Tainyawid ko dagiti masitas nga inter ni Lili. Ha? Nililigayam ti armam? Uwan pare. Nabayagan nga gusto akan ko na. Hanggang mabainak nga agaran kan ko na. Kat, naibag mga ruden ti riknam? Saan pa'y nga rod? Agsalapid mo ti dilak. Diyak mo, no kasano mairugit ti agaram. No kayat mo, tulungan ka. Yaram ka. Ay, sige man Lord pare. Tulungan nakman. Umay kami manan agpasyar, ading Lili. Ne, dua kayo matan nga imay, Manong. Una ading. Kaduak ni Arnel, taanda ka no ibagana. Apay asak na pare. Yaram nak nga rod. Ay, uwin gaya man niya, ading. Aday bagak. Mawawak ading. Mabaling ti makainom. Ay, mabit lang, Manong. Mangalak iti danom iti kusina. Ay, siya kung timapan mangala. Agtugaw kalat taditan, taada ibaga ni Arnel. Sige nga rod, Manong. Ada ni Nanang iti kusina. Sige, tainak mangala. Nana Anita, mabaling ti makinom. Sige, Barok. Makaamukan ang mangala iti inumam dita. Tanay, madama ti panagluto. Mabaling ti makis-istorya kada kayo, Nana. Apay, di ka agsubli iti ayan ni Lili? Ay, amangan no makadisturbo akadakwada ka ni Arnel. Isu dituyak pa lang. Amangan no aday paramit yo. Tulungan kayo nagluto. Adda dyan marunggay dita nga isagpaw ko dito'y lutlutwag. Si Kaman nga rin ti mangimure. Sige Nana, tulungan kayo. Anyangay pare, naibagamot lang. Uwin pare. Kat, anyangay ti ko Nana. Panunutin na kanupay pare. Panagkunam ka di, kaya't nakmat. Uwan. Agyamanak nga ron pare. Ay na, agyamanak numayaram nak. Kumusta ngayon nagkaw? Kumusta ti panangaram mo kinililay? Nasaya at matatang. Amangan nusong batan na kun iti mabait. Imbag man ta na ibagam tirik nam kenkwana. Untatang, katagsagana kayo. Ta iti mabait, mga sawa kon. Ay ket, jak nga ron ila kung titalo ababoy tayo. Ta isuntaw, ti maparte into nagkasar kayaw. Untatang, taapaman asong batan nak. Ikasar ko na dagos. Ay kitagawaam nga ron ati mang pasungbat kinililay. Untatang, inton bigat. Mapanak tumanan iji balayda. Pasensyakan pare Manuel Saan ka makaduan ita? At ang amin importante apapanak. Ay, kasano nga rodan ti panagaram ko nga pare. Si kanti mapan. Makaamu ka matan amang ituloy iti panagaram mo. Pasensya ka talaga. Saan ka na matulungan? Busy ako. Ano ti trabaho? Sige nga rod pare. Iturturad kung timapan asisyak. Apay Barok, nakaumay ka mait. Ada ibagam. Kaya't ko kumakasarita ni Lili, Nana. Kat nurimwar damot kan di Arnel. Anya, sa dino tinapanandan, Nana. Sigurado kayo ni Arnel ti kadwana? Ay katwan mait. Agayan ayat da. Di natural nga agkadwada. Anya nga agayan ayat nga ibagbagayo, Nana. Kat no siyak ti agar-aram kan ni Lili. Anya. Kat no kinunan ni Lili asaan ka kanumot anagaram. Nimot kanu Arnel ti agar-aram kan kuana. Hakwa, Nana. Tinulag ko ni Arnel nga yaram nak. Apay, adda ayamot kasta Barok. No talaga akursunadam ti babae, ay katsika ati agaran. Saan na masapul ang mangibaon ka, iti mangiyaram kan ka? Traidor matgayam day jeng Arnel. Ay, da kayon to ti agtungtong Barok. Tawan amok iti day taatulagan niya. Sige Nana, agyaman naklangan. Sige, mapanak pa eh. Dituyak nga aguray. Urayak ti isa sangpat dalili kan Arnel. Traidor mo't gayam day jeng Arnel.
Unak no agpaysong ayaram nak. Ngam, ay na, isumat gayam tinagaram. Ay, ti awanan ba ina? Ay, sinong batan gayaman ni Lili? Ay, makitak laang. Danuga ko. Saan ang mabalin ang maagaw na kanyak ni Lili? Naimbag ta na uray kayo matlaan. Traidor ka, Arnel. Pasensyakan pare. Jak ammo ti agiyaram. Iso asya akong tinangaram. Anya ti kayat asawan da ito eh. Siyak ti agayat kan ka, ading Lili. Binaon ko lang ni Arnel ang mangyaram kanya ka. Agayatak mat ngamin kan ka, Lili. Iso nga inaram kan. Ayop ka? Aga-agaw ka! Ay! Di kagdano ka. Basol ko ay ano takrot ka nga. Garam! Uston! Saan kayong agdinanog? Manong Manuel, napudno nga agayat ka kanyak. Rumbang ko maasik ka amis mo tinang ibagay iti marikriknam. Saan arumbang anang ibaon ka iti mangyaram kan ka? Pasensya ka, ading. Diyak ngamin maiturod ti agaram kan ka idi. Tamaon una anak iti bayin. Awan nga rod ti sabali apabasulam no saan atibagim. Saan mo apabasulan ni Arnel? Nakaumayak ading Lili. Tamang namnamaak. Nga dapay namnamakan ka. Nabayagan nga agayatakan ka. Ngam jak amo. Dapay jak maiturod ti agaram. Pasensya kan Manong Manuel. Ngam nasungbata ko ni Arnel. Agayan ayat kamin. Amangan mabalin nga i-break mo ni Arnel. Siyak langan ti ayatam. Pasensya kan Manong Manuel. Iti panagkuykuyog mi ka ni Arnel. Nakitak ti kinasingpad na. Iso ti kayat ko apakiasawaan. No si ka siguro ti mo na nagaram. Di mabalin na si ka ti sinong bata. Ngam saan kamat ngamin anagaram. Nabartad ka manan anagawid. Kanayon mo tan akas na ti arabidam. Saan mo na matulungan ni tatang mo iji talon? Pasensya kayo, nanay. Pangiliw-liwag ko lang, iti sakit tinakam ko. Kaapay, anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Nilili, nanang. Pinastad na kaon. Dayta, ti pagsaksakitan tinakam mo. Di magbirok ka manan, iti sabali nga armam. Nilili, tinabayag nga inayayat ko, nanang. Gamaan yan. Inununandak magtay. Kasta talaga, anak ko. Saan nga amin kat puro ragsak? At dalatapan na kapaay. Nala, inka mga naun, tamaturog kan. Anya nga'y tinapasama kiti panagaram mo, Manuel. Unak man ko na madandani na kansong batan ni Lili. Ang damag ko ani matgayam Arnel ti kaayan-ayat na. Ti awanan ba in Arnel? Tinulag kong ayaram na kanilili. Isuman gayam tinagaram. Anya? Ay, awan mo, Manuel. Saan ka ang makaasawa no kastamlaeng? Saan itan, tata? Ay, nasakit gayam ti maagawan. Isu nga inton makabiro kak manan iti babae ang makurso na daak. Talagang arma kon, tatang. Nay, nakasukat ka ba't, anak ko? Sa di naman nun ti papanam. Adamanan na sarakak ng arma, nanang, tatang. Napinpintas ngam ni Lili. Ay kitlalaingam di ka agbabain nga agaram. Tamang ano maagawan ka man ay. Kan saan ka namang ikuyog iti mangyaram gan ka? Si ka mismo ti agaram, anak ko. Tatang, nanang, talaga asya kung ti agaram. Apay anak ka pa share ka, Manong. Anya ti kasapulam? Ay na, nagpintasan. Kasla marunawak iti baen, iti ikikita na kanyak. Apa yan, Manong? Di ka ba't tinagsao? Ada ka di ibagam? Ay, awan, ading. Awan. Ha? Kuda ni auntie, akayat na kano akasao. Kwa. Agsubli ak tumanan, ading. Pasensya ka na. Kalaat mo tan asim makit ti tiyan ko. Sige, ading ko. Mapanak pa eh. Kumusta nga'y baraw? Nakaaram ka madlaang? Saan, tatang?
Masursuro na ko ni tibagik. Tapay, Mike. Jak manan maibagat ti ayat ko kan ni Tulor. Hey, apay nga takas tuyak tatang. Jak kayatan ti mga sawa. Nagrigat mo ti agaram. Oy, tidaduman tupay di ta lalaki kat agsusukot ti arminda. Apay ngay sika, ket kunam amabain ka. Saan ka mo't analaad? Kastuyak siguro an naipas ngay tatang. Di uray aglaklakaya kun abaraw. Saan ako na mga sawa? Anya ngay ti kayat mau, sika ti arminda. Jak nga ron maiturod ti agaram tatang. Agyaman nagpagay Manuel iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak narigat ti agbibiyag nga agmaymaysa. Isungawan dakes na no agarem ka. Saan ka sumuko? Tanya ti amom. Amangan no makasarak kan tumutlaeng iti paraken ka. Tay kunada nga rudan. At dalat tanamnama bayat asibibiyag ka. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakay drama, ti pakasaritaan ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Manuel at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.